Alaylarıyla Çınar'ın odasını topladım. Mobilyaların arkalarını hep sildim. Temizledim. Şöyle zemin daha ıslak. Bir 5-10 dakika böyle hava alsın, iyice kurusun. Daha sonra mobilyaları yerleştireceğim. Ve komodinin tozunu alacağım. Temizlik kovam bu ortada. Çünkü daha temizliğim bitmedi. Bugün cumartesi, aksine havada biraz bulutlu. Güneş olsa iyi olurdu. Balkonda halılar çünkü havalandıracağım. Olsun, yağmur olmasın, böyle rüzgar da iyidir. En azından bir hava almış olur halılarım. Hafta içi fazla temizlik yapamıyorum. Çocukların canlı dersleri 5.30-6'ya kadar bile sürdüğü oluyor bazen. Telafi dersi yapıyorlar birer ikişer saatte. O yüzden bugün akşama kadar temizlik yapacağım. Evet, bakalım, kolay gelsin dedik. Bismillah deyip başladık çok şükür. Arkadaşlar, tam ben burayı sildim, temizledim, ettim. Burada çalışma masası vardı biliyorsunuz. O çalışma masasını diğer odaya aldık. Bu tarafta internet çok çekmiyor, çocuklar ders çalışıyor. Onu arkaya alınca bu dolabı da döktüm. Sildim, şimdi ben kurutacağım. Alara da yerleştiriyor. Kitaplarını, defterlerini, kalemlerini düzenliyor şu an. Yeni baştan tekrar temizleyeceğim arkadaşlar. Alara Hanım bir işlerini bitirsin. Daha sonra da gelip tekrar süpürürüm ben. Aleyna da öbür tarafı yapıyor. O da orayı düzenliyor. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, çalışma masasını buraya getirdik. Çocuklarla beraber. Buraya koydum. O tarafta internet çok fazla çekmiyor. Burada daha güzel çekiyor. Aleyna şöyle göstereyim. Aleyna da kitaplarını yerleştiriyor. Ve eski şeyleri topluyor. Geri dönüşüme götüreceğiz. Temizliğe devam. Ne oldu? Evet arkadaşlar, Alara burayı topladı. Bitti burayla işimiz, şöyle güzel oldu. Mehmet Çınar'ın Mercedes'ini buraya koyduk, burası boşalınca. Bir de orada sehpalarım var. Şu şekilde düzenli oldu. Buranın da işi bitti arkadaşlar. Şöyle düzenlendi. Kızların ikisi yaptı, bitirdi.